kan mga isyu katapang ang mga opinyon kan barangay. Tingog ning barangay sa DWRL Radyo Sense as in 88.3 1 FM. Si Alvin Liowit sa Tingog ning barangay. Alright, sige, marheda pagkaaga po sa Sendo ka boss. Welcome na digdi sa programa. Ini po ang programa ang Tingog din Barangay Morning Edition. Aldaw na kita ko niyan in the Webes Pizza 15 sa bulan po ni Mayo 2025. Sa pangaran ni dating konsihal Jigo Obido, sa pangaran ni RSM Cora Obido, diyan po sa lado teknikal, yan dyan si Darwin Obido. And siyempre, naman sa mga drivers na kantabay nyo na pagkaaga, good morning po. Sa may mga kamatian, Git Wilson. Naman sa may mga nagsiselebrar kan sendang mga birthdays, sa happy birthday na sa Sendo ka boss. Maligayang happy birthday. Sa may mga anuman ang sendong pinagkakasibutan, bakasyon nga yan anuman po ang sendong pinagkakasibutan sa mga oras na ini, kumusta na po tabi kita ka boss? Kami naglalaom na nasa marhay kamong kamugtakan sa mga oras na ini. Kaday po na pinagmamati na anuman nakatibaadan sa sindong mga hawak mintras nakatutok na kantabay digdi sa 1FM. Sige. Igwa na kita ninda 7 minutos makalampas ang alas 6 nin pagka morning. Digdi po sa enterong Pilipinas. Mauran pa lang digdi ka sa bagong amay. Maringan ita habang paraniman ako digdi.
patapos naman suoran digdi Darwin sa may Rawis. Pag agi ko digdi matubigon so tinampo, sabi ko katapos pa sa suoran. Tinuway-luway ko sa motor tangani na di kita madalikan oran. Good morning po sa mga nakatutok na ko dyan sa tuyang programa. Ngunya na pagkaaga naka-recover na kamo hali duman sa politika. Tapos na po ang politika ha. Magrulay naman po tabi kita ang sa kuyang pangapudan sa mga supporters, sa mga kandidato na nagkasumanga na daog, alimbo na daog kamo. Tunanggana, mag-move on na po tabi kita pasiring sa saro sa lang direksyon. Yung serbihan ta po yung tao. Tangani po tabi na tangani po tabi na patabangan ta po ang tao. O digdi pirang aldaw na po tabi, duwang aldaw na nagaro Pasko sa Legazpi City. Nagka-traffic sa sentro garo na Darwin Pasko baga. May Paskuhan, di ba? So sabi nga ni po tabi, alam na kung nata yugon mo ang saro Darwin na botante balda ibong-ibong 11,000 plus 3,000 o 14,000 15,000 pati sa mga kagawad sobra 15,000 pati sa kagawad sa vice mayor sa mga saradit pa gobernador singkaan karasibi siguro mga 17,000 o 16,000 so kada saro tas sa daraga nakaresibi so balda-balda mga 9,000 9,000 po digdi mga dadakulaon dahil man kita pwedeng sagin-sagin digdi na daing kwarta kundi igwa kundi dito naman pwedeng itaram kung si seso nagtarao kung si seso nagtarao taga busman dahil man kipipilion digdi ngunyan siyempre ikabutante sa mga nakuluran dahil nakabalda-balda sa mga simplihon ibagamping sasabi ko sa indo pag eleksyon dahil ka mo magparaparmamaralisya dahil ka mo magparatararamta pag eleksyon po siloso ang tao siloso lalo na mga leader silosoan politika yan ay ko sa indo ulok sana dahil ka mo magparaparmarisya kung kisay ngani na makabalda ka mo o lingangon yan sa mga nakabalda-balda o baon baga oto sa mall nagarapon sa mall duwang aldaw na yo halimbawa sa mag-agom nakadali pira iyon na ang sinasabi ta yun na po tabian sa tuyang tinataram digdi nakagurulpi kita nakagurulpi kita po tabi ngonya na eleksyon na ini yo pero at least sabi ko karisendo po napakinabangan nindo tapos nagdesisyon ka mo kung sisay po paan talagang dapat na iboto duman sa mga kandidatong nagdaralagan nagdesisyon ka mo kamo na po tao na po ang nagdesisyon kaya sabi ko baga sa indo ako nagpost na sana naman tawan tanin tsansa na makapagtrabaho na muna yung June 30 pa man July 1 July 1 sinda na po ang maturukaw sa mga posisyon. Pabayaan ta na muna sinda, tawan ta na po tabi din tsansa na makapagtrabahoan mga yan. Tawan tan tsansa na makapagtrabaho po sinda gabos. Ang mga yan tangani na mahiling ta kon karapat dapat sinda. Kundi karapat dapat naman sinda talaga na dyan sa posisyon because garana sinda. Igalang ta po yung desisyon kan tao na kung si say sumasdakol ang supporter siya talaga sunanggana. Ngunyan sa mga nagkapire, di ba kung gustong sabihin na dahil kamong supporters kaya kamo na perde, kinulang lang po tabi talaga kamo. O so iba mag-isip-isip na sa laog ng tulong taon pwede kamo mag-rematch kung bako kamo kumbinsido mag-rematch. Dito na pagdarahon kung ano-ano pa
Dito na pag-ulayan yan. Magtrabaho po. Magtrabaho. Iyon sa tuyang pangapudan. Sa Legazpi, si Mayor-elect Hisham Ismail. Bagong Legazpi. Yan. Tawantasin na rin tsansa. Na kitang mga kamong taga Legazpi, tako taga Daraga ko. Tawan po tabi nindonin tsansa si Mayor-elect Hisham Ismail. Kung supporters man kamukan sa ibong kan ni dating Mayor G. Rosal, kung supporters kamo, tawan din yung tsansa na ipahiling niya po tabi an sa iyang dedikasyon, an sa iyang dedikasyon sa pagserbi sa tao digdi sa Legazpi. Saka kung bako nindo kursunada, saka na bang kamo magdesisyon sa 2028, di ba? So as of now, yung realidad, siya po ang mayor nindo digdi sa Legazpi sa laog nin tulong taon. Yan. Ta siya sunanggana. Siya sunanggana. Deta pagurulayan digdi kon piraan lamang. Naboto kon pira. Deta iyan dapat na pinag urulayan Ta kasi sabi ko sa endo, 1 million man ang sa imong lamang sa kalaban, 10,000 man ang lamang sa imong kalaban, 5,000 man ang lamang sa imo kang kalaban, saroan lamang sa imo kang kalaban, ang punto dyan, pirdi ka, organa ka. Okay? Yan po ang kwan dyan. Win or lose man sana nagkataon na mas dakol sa supporters ni Mayor-elect Hisham Ismail, so mga supporters ni dating Mayor G. Rosal, pagpasensya na nindo ta kinulang kamo. Kinulang po tabi kamo sa suporta. Kaya yaon dyan subagong Legazpi. Okay? Congrats po kay Mayor-elect Hisham Ismail na siya po ang masumir sa pwesto bilang mayor kan Legazpi City. Sa Albay, si Governor-elect Noel Rosal, tabi, tawan taman siya nin tsansa. Tawan po tabi din doon nin tsansa na patunayan. Because bako na ini karaw-karaw, kan inot po, 5 bulan sa siyang pinatukaw, tapos pinalampaw nindo sa pwesto, Dahil ko lang aram kung si Seso nagpalampaw, bala na kamo, aram na nindo, anam ng kantao. Ngunyan, ibinalik giraray bilang gobernador Kanalbay. So kita po naglalaom magin sa satuya sa mga membro kan media, paingaluan taraman po, paingaluan po tabi nindo yung gobernador na bago. Tabako ini ang panahon na kan politika tatapos na. Takita bilang membro kan media, kung talagang tunay kitang media, tatao kita doon na sabutan tabi niya to na igwa kitang kanya-kanyang pinagsusuportaran tabi pero papanon tayan ta napierde po dahil kitang magiginibukaan ngunyan pabayaan ta na po na magtrabaho ngo na si Governor Noel Rosal. Ang pipakihurong ko sendo po tabi ta garo 2 months na iyan, patukawon ta naman po tabi siya. Nasundo po na matapos niya ang sa iyang turno bilang gobernador Kanalbay. Then sa 2028, saka na po kita magdesisyon kung maluya so gobernador na matukaw, magdesisyon naman po tabi so tao na kung sisay po ang gustong isalida. Iya po? Tamas mo na ibagang so nakatukaw ka dyan na day ka po nin problema, day masasabi sa imo ang tao. Day masasabi sa imo ang tao. Makanuson yan. Di ba? So, anyway, babayan to na siya, tapos ang magiging katabang niya. Day ta kasi tapos ng politika Halimbawa, kumbaga sa bilyar, kontra Epictus, si Vice Governor-elect Didayco, Parida ba yan, pangaran? Parida Didayco, ang matukaw, may nagtataram na, samuya ngaya ang majority. Aram nindo po, mga professional yan. Bako yan arog sa Indo. Mga professional yan. Dahil man yan na kontra basta-basta, kung tama man ang ginigibo. O kamo naman,
na mga membro kan sanggunian, panlungsod, panlalawigan, sanggunian bayan, jawa kung may majority ka mong pinag-aapod, may mga bagay na kaipuan nindong pagkasunduan. Why? Kasi, bako man ang pigsisirbihan nindo ang gobernador eh. Nanumpa ka mo dyan, pinili ka mo kang tao na sisirbihan nindo yung tao na nagsuporta sa Indo. Mas kinaday po tabi nagsuporta sa Indo, sisirbihan nindo because yaong ka mo dyan, inakseptar nindo yung trabaho kan sarong vice-gobernador, kan gobernador, kan mayor, na magtatrabaho ka mo po tabi, na dai po tabi nin inaapo digding kondisyon. Ta kasi expected ka mo kan tao eh, na matrabaho ka mo. Okay? O si Diday ko, Vice Governor Elect kan Albay, tawan taman po nin chance ini na makapagserbi. Tawan tayo yung chance ang makapagserbi na patunayan niya sa sayang sa diri na karapat dapat siya bilang vice-gobernador. Sa kanalang kita po tabi magsuruhaya naman pag madali na po ang eleksyon. Taday pangani nakatukaw. Ang maraot ngunyan ta, day pangani nakatukaw, nagbabarak-baka na naman dyan sa kwan. Ang problema, ang padarahan, mga pag-iribata sa media pa. Dahil na po, pagparagratungan, tawan ta sindanin pagkakataon ng ngunyan. Tatawa na po ang nagtaram eh. Hindi naman kayo, tao na po yung nagtaram. Nasinda po ang dapat na mag-serbi. Diba? O sa Ligaspi. Tao na so nagtaram na si Hisham naman. O, tawan taning chance siya na pagkarayon niya po ang Ligaspi. Kumbaga, sa Albay, Governor-elect Noel Rosal, o tawan ta siya ng tsansa po na magibon niya yung sa iyang plataforma di gobyerno kan siya nangangampanya. Na maging katuwang po tabi yung vice-gobernador. Ta kasi ang pinag-expect ang tao digdi, do magkalaban sa pagtubod sa politika, ining duang ini, taday man po magtatrayon po ang sarong administrasyon, ang sarong gobernador, kung day po din tabang ang vice-gobernador. Bako po tabi sa issue kang politika na. Ta siyempre, day mo yan po tabi mahahali na. Siyempre, pag-abot sa politika, magkalaban sinda. Pero pag-abot diyan sa trabaho, dapat po, sinda po, unite as one. Dapat sirin kayan, dapat po, kamo, dapat po tabi sinda, magtrabaho nin sarabay, sararo. Dito na ta kung halimbawa sa gobernador may ordinansa o resolusyon na gustong ipasar para po trabahoon kan administrasyon, leso suportaran because kalaban aram po tabi nindo sa konsisay an pinag-tatrader nindo. Aram nindo kung siya pagtatrader nindo. So, publiko na nagboto sa Indo. Bako man sa gobernador eh. Bako man sa mayor, ang pagtatrader nindo kaan. Kundi so taong bayan. Taong bayan po ang tinatrader nindo kayan. Kaya, siguro mas maray po na para maging mas malinaw, po, suportaran ta ang kada saro. Tapos kita man, tatapos ng politika, kitang mga supporters, maginibong na kampo, dapat na magkasararo kita, suportaran ta po ang mga matukaw na bagong lideres. Tawan tasinda po tabi nin paggalang, respeto, tasinda po ang ipinadara dyan nindo sa Kapitolyo sa City Hall. Sining yan kaan. Kita man digdi sa media, gibuhon ta po yung obligasyon ta bilang sarong membro kan media. Bako na kita media naging parang spokesperson na kita kan politiko. Kaya bagangon yan, abo kung makiaram na sa kwan basta-basta.
Tas sa kuya, pagkatapos ka eleksyon, kung si Sepo ang nakatukaw dyan, alimbawa mayor, o di iyuan kaipuhan mong, kung kaipuhan mo nin interview para po tabi sa alkalde, di kaipuhan mong interviewon sa mayor-elect Hisam Ismail. Why? Kasi parte yan kan sa imong obligasyon bilang media. Alimbawa, kamo man po tabi sa ibong kay mo nagparasuporta, daiman ki problema ng interviewon nindo sa bagong gobernador. Why? Trabaho nindo po bilang media. Kamo man na mga nakatukaw po tabi ngon yan, matukaw na bago, di ka mo maghiling kan media bilang kaapil o kalaban nindo. Alimbawa ako, kalaban ako kan sarong politiko, bako ko man siya kalaban, nag-mayor ako, nag-governor ako, daiman. Paano ko man siya maging kalaban? Aber daw, paano ko siya maging kalaban na bako man ako politiko? Iya baga? Duman sa satuya ng mga katugangan sa media na isiring kayo ng pagtubod. Pwedeng paki-review kan broadcast code ethics tangani na masabutan nindong maray. Dapat magkaigwa kamo nin refresher course siguro. Pabayaan ta sa mga media na para nagbakal kisuka media na. Pabayaan ta sinda. So kitang mga gururangan na sa media. Dapat siguro magkaigwa kita nin refresher. Tangani na paintindihan pasabuton ang satuyang mga sadiri kon luminampas na ba kita sa kudalta na dapat po tabi yaon lang kita. Di ba? O nasa tama pa kitang dalan kung paano ang pagiging ang trabaho kan sarong media. Iyan po. Dapat iyan na adalan tangon yan, natapos na po ang eleksyon. Di ba? Obligasyon ta idi. Niyaong kita digdi sa kuan. Naraot baga so, yugon mo yan, pag nag-post ka, mara ko din nagpra-post, bahala ka mo dyan. Di ako nag-post na titirahong ko sa abo na ako kaan. I-share ko lang. I-share ko lang, bahala ka mo dyan mag-react. Bahala ka mo dyan mag-react. Tabako ko yan, obligasyon na mag-react. Obligasyon yan po tabi, nindo kung siseka mo. Yung baga, Ege, 27 minutes. Lampas po ang alas 6 nin pagkaaga. Mga idol, ramdam nyo ba ang epekto ng araw at polusyon? Yung kahit anong gawin mo, parang nawawala ang kinis at puti ng balat. Ang hirap, 'di ba? Ako rin dati. Ang hirap i-maintain ang kutis na fresh looking kapag araw-araw kang exposed sa usok at talikabok. Buti na lang, may bagong White Rose Papaya. May double whitening ng papaya extracts at vitamin B3. Clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. Papaya puti, papaya fast. Available ito sa mga grocery stores at supermarkets nationwide. Bili na ng White Rose Papaya. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, goodbye to meet my child. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to meet my child. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride.
Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm Fabcon. Bangong pumakabloom. Tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Babcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Boom papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng matibay, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya'y protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro KBP, kapisara ng mga broadcaster ng Pilipinas, Philippine Standard Time. Igwa na kitang 33 lampas alas 6. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Goodbye to me, Mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm Fabcon. Bangong pumakabloom. Tanggal amoy
amoy kulo sa bango ng Charm. Charm Babcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakablo sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pating virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Uy pre, si Rudy ito. Dalhin ko lang si Bunso sa health center. 3.5 months na kasi. Nakaschedule para sa third visit. Libre lang ito pre. Ngayon nga maliban dun sa pentavalent vaccine, OPV at PCV, tuturo ka na rin si baby ng IPV na dagdag proteksyon laban sa polio. Sabihan mo rin yung iba nating kumpare na pabakunahan na ang kanilang mga anak. Tandaan, wais pag kumpleto ang bakuna ni baby at ang wais ay laging ligtas. Paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Alright, sige. So, balik na ako digdi sa programa. Igwa na kita ni pira na ini. Sige. So, diretso na kita digdi sa programa. Anyway, saro na report. Okay. Wednesday. Okay. Sige. Orat yan na. Ining bareta.
So, diretso na po tabi ako, digdi, sa programang ini. Aha. Tapos na so kuan. Pag-urulayan ta po tabingon yan, ining ano yan? Nagluwas ngon yan in ano ini? Nagluwas ngon yan po nin ano bini? Nin report yung Palasyo Malacañang tabi nagluwas pero garuman sana nagrulukuhan kita digdi sabi kan Palace spokesperson then ang ganda po pigsusuportara ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. an impeachment complaint ni BP Sara Duterte sa Senado. Abo daa si Presidente Marcos. Abo daa. Ota. Na so kompati so prosecutor baga nagkawarara. Tulog kayo dandai. O so one rider party list si Rodriguez Pirde. Dahil naman si Rodriguez Pirde. Abogado man bagaan. Kasabayan duman sa inaapod na prosecution panel, team, membro yan. Doon naman siya pwede kuha na siya. Kumbaga, napirdi sa one rider eh. Yun na kaya yan. Napirdi. Pirdi sa one rider. Ngunyan si rin kayo ni. Sabi ko sa endo, sa Senado, may 5 kitang senador na may 5 senador po na gana na. Sabi ko magkasendo, kay puhan lang din siyam na senador ni BP Duterte para sa acquittal niya diyan sa Senado. May 5 niya na bago eh. Na dai po tabi sure ball yan, na dai man talaga yan mapabor sa impeachment. Yan mapabor po sa impeachment. O yaon dyan si Seren Rayaon, Bongo, Bato de la Rosa, si Camille Villar. Inari na baga si Camille Villar sa nagali baga sa kuan. O Camille Villar. Si ano yan? Si Sepeto. Si Aimee Marcos, si Pia Cayetano, naubos baga? Naubos eh. 5. Okay po niya sana tabi nin ang kay po na sana ni BP Sara Duterte para 4 naman sana o yaon pa si Alan Cayetano si Mig Subiriaon 7 na Suduang Estrada o saka alos kung ilingon mo yung composition po tabi kan 20th Senate tabi na ma-conduct ng impeachment hearing sa inot pa sana po garo maski si BBM nakakasiguro na ma-acquit sa Vice Presidente. So ano pa ang purpose? To sabi ko baga sa Indo, jawa ano pagkakusog kan ebidensya kaan diyan sa Kamara del Prosecution pagabot sa Senado. An impeachment baga bako man ini legal process but political process. Gustong sabihin pag political process padarakulan ki supporters, padarakulan ki
ano yan? Kaapil. Ikay puan mong 16 na boto tangani na makonvict. Hindi ka makaabot sa 16, 15 sana, na may siyam po tabi sa ibong. O paano? So, Senate President, presiding officer yan. Yan ang presiding, ma-preside. Di man giraray. Kaya, nailinggay kan palasyo na dae, lalo pa na, ang presidente, sa pwesta hap kan sa iyang pagtukaw, iyan po tabi, talagang poderosohon yan. Poderosohon yan po. Pero sa ultimo niya na kabanga, pagpatapos ng sa iyang turno, magiging limdak president na siya, dahil naman siya tuturo mo doon o ilingon mo sa Kongreso, sa Kamara de Representante. Ako pigiling ko. Dakulon ko niyan so nangganang PDP laban na mga kongresista pinirdi so mga lakas. Di ba? Baka day po tabi makuha ni Romualdez ang speakership giraray. Mata si Romualdez ganata. Pinadisqualified baga sa Comelec so kalaban? Pinadisqualified ni Romualdez so kalaban sa ano yan? Leyte? Disqualified ka? Dahil siyang kalaban, unopposed. Siyempre, unopposed, disqualified kang Comelec. Ano pa man ang laban mo na inali ka kang Comelec? Inapilan ka kang Comelec, paano pa? Iyan po yan. Ngunyan, ano po ang mangyayari kung si Romualdez mamarangkal sa speakership, lalo pa ang, siyempre, taining ini po na 2025 elections para sa national position. Aram din do, ini ang inaapod niya to na ano yan? Ini ang inaapod na barometro. Barometro ini. May mga kongresista dyan sa Lindongkan administrasyon na marulukso. Marulukso ayan. Taday naman kumbaga, kung ang bangka baga palubog, anong gigibuhon mo? Di ba? Kung palubog na po ang bangka, ano po ang sa imong gigibuhon? Siyempre po, siyempre po tabi, ang gigibuhon mo na sana, kung palubog na, ma-abandon ship ka. Abandon ship. Ang matatanda na sa kan, so kapitan, taan kapitan baga pag abandon ship, ang kapitanan natatanda dyan. So mga pasayro, gabos yan, minarulokso. So kapitan ngo na. President Bongbong Marcos is not pushing for impeachment trial of Vice President Sara Duterte in the Senate. Malacanang said after being asked if the administration is confident in pursuing the impeachment trial of Vice President Sara Duterte, giving the incoming composition of Senate after 2025 midterm polls. Saka, nakamali siya na talagang uraman. Ura man talaga. Di ba? Sa kabaga, dahil mo pa yan malisyahan. Ura man, ang komposisyon kansilado ngayon. Namarangkal so, pito sa nasuna ko, kan administrasyon. Ano yan? Suduwa nga ni, bako man. 5 sa oposisyon, 5 sa administrasyon. O suduwa bako man. Si Kiko Pangilinan gani, pig-endorse yan po tabi ni BP Sara Duterte. In-endorse pa yan ni BP Sara Duterte. Yan ang totoo.
Iyo baga? Iyo baga po? Talagang difficile yan. Kabataan, Raul, Manuel. Naula, so, kuan. Subayan muna, dahil na nakakuani. Dahil na nakakuanin pwesto ata. Dahil na so, bayan muna. Akbayan ang number 1 party list. 3 seats yan, pag siringkan, 3 seats. Tabi. Siringyan kaan. Okay? 3 seats. So, susunod, ang susunod po, baka magka 3 seats man, 2 million ka boss eh. 2 million eh. So, ako Bicol, ano yan? Naka 2 ako Bicol. Naka 2 so ako Bicol, tabi. Pero, 1 million na boto, naka 2 so ako Bicol. Kaya ang sigurado digdi si Mayor Pido Garbin, congressman na siya sa July 1. Okay? So 2 lang. Representative Saldi ko, kada ko Bicol, tapos makasayang si Attorney Jan Almario Chan, yung na-interview ko baga digdi. Makasayang eh. Matibay pa naman itong abogado. Sayang. Dahil nakaabot sa dahil nakaabot ng 3 seats. Sayang. Okay? Anyway, si Merx, alat mo na konto daw muna ini. Si Merx sa Police Staff Sergeant Merx sa Mercolito Lubindino Jr. may report. DWGO Live Report. X come in. Magandang po, Kuya Alvin at sa lahat po ng mga tabay sa programang Tinig ng Barangay sa 1080 DWRL Radio Pilipino Legazpi at 88.31 FM Legazpi. Isa pong matagumpay na operasyon ang sinagawa ng Camarines Norte PNP na nagresulta sa pagkakatakip ng isang akusadong kabilang sa listahan ng Municipal Most Wanted Person ng Talisay Municipal Police Station. Ang naturang operasyon ay sinagawa bandang alas 5:50 ng gabi sa Barangay Binanwahan, Talisay, Camarines Norte. Kinilala ang suspect na 53 anyos, binata, walang trabaho at residente ng Barangay Binanwahan, Talisay, Camarines Norte. Ang pinagsanib na pwersa ng Talisay Municipal Police Station at Criminal Investigation and Detection Group ang nanguna sa pagsagkatuparan ng pag-aresto sa bisa ng warrant of arrest na pinalabas ng presiding judge ng RTC Branch 41 Daet, Camarines Norte na may petsang July 10, 2009 para sa kasong frustrated murder sa ilalim ng criminal case number 13818 na may narekomendang pensang 200,000 pesos. Sa kasalukuyan, akusado ay nasa kustudiya ng Talisay MPS para sa kakulang disposisyon at dokumentasyon. Ang pagkahuli sa naturang suspek ay patunay ng mas pinaigting na kampanya ng kapulisan laban sa mga kriminal na nagkukubli sa batas. Hinihikayat ng mga otoridad ang publiko na patuloy na makipagtulungan sa pagbibigay ng informasyon upang mapanatili ang kaayusan at kaligtasan ng mga mamamayan. Mula po dito sa Camp Brigadier General Simeon A. Ola, Legazpi City. Ako po si Police Staff Sergeant Mercolito P. Lubindino Jr. Nag-uulat para sa Tigog Din Barangay. Maraming salamat, Merx, sa report dahil dyan sa Campo General Simeon Ola. DWGO Live Report. Alright, sa oras na 54 minutos na makalampas po ang alas 6 ni na pagkaaga. Pasadahan taman ang report ni kabahaging Nestor Kagitla. BOC Port of Clark na harang ang tangkang pagpupuslit ng hinihinalang shabu na mula sa Kuala Lumpur, Malaysia na dadalhin sa Bacoor sa Cavite.
DWGO Live Report. Nestor Camin. Muling pinanindigan ng Bureau of Customs Porta Clark ang kanilang pangako sa seguridad sa hangganan sa pamamagitan ng pagharang sa tangkang pagpuslit ng illegal na droga sa bansa. May kabuang 1,112 gramo ng hinihinalang shabu na may tinatayang street value na 7.56 milyon. Ang kargamento ay nagmula sa Kuala Lumpur, Malaysia at tinalaan para sa Bacoor, Cavite City sa pamamagitan ng pinahusay na X-ray scanning ng X-ray inspection project ng BOC. Ang parsela ay na-plug para sa physical na pagsusuri na nagudyok sa mga otoridad ng customs. Masiyasatiin ang kargamento at natuklasan sa loob at ng iba't ibang damit na panloob, bag, vacuum cleaner at rice cooker. Ang karagdagang inspeksyon ay natuklasan ang 14 na tape sealed transparent plastic bag na nakabalot sa brown packaging tape sa loob ng vacuum cleaner na naglalaman ng puting crystalline substance na hinihinalang shabu. Higit kumulang na 530 gramo ang bigat na may tinatayang halaga na 3.65 milyon. Samantala sa loob ng rice cooker na tagpuan ng 12 tape sealed transparent plastic bag na naglalaman din ng puting crystalline substance na hinihinalang shabu na humigit kumulang 574 gramo ang bigat na tinatayang nagkakahalaga ng 3.9 milyon. Ang operasyong ito ay sinagawa sa pamamagitan ng magkatuwang na pagsisikap ng BOC at PIDEA Airport Interdiction Unit na sumasailalim sa operational vigilance ng ahensya na naaayon sa pinaigting ng mga hakbang sa pagkontrol sa hangganan na itinataguyod ng Administrasyong Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Pinuri ni na BOC Commissioner Bien Rubio, District Collector Jeros Reyes ang dedikasyon ng mga tauhan at katuwang na ahensya ng BOC Port of Clark na nagsasaad. Ang pagbabawal na ito ay nagsisilbing malinaw na pagpigil sa mga nagtatangkang pagsamantalahan ang mga hangganan para sa illegal na pagtutulak ng droga. Mula sa BOC Manila, ako si Nestor Cagitan, nag-uulat sa mapanig na mundo, kabahagi mo, Radyo Pilipino. Maraming salamat kabahaging Nestor sa report. DWGO Live Report. Sige, so igwa na kita nin 56 o 57 minutes. Lampas po ang alas 6 nin pagkaaga digdi po sa Intirong Pilipinas. Sige. Diba? Kitang-kita ka ni Lord. Yun na yan ang sabi digdi. Nag-apilar po si Kabataan Party List Representative Raul Manuel sa COMELEC na magkaikuanin manual na bilanganin boto. Paagi sa investigasyon ganit na maswert wala na ini. Ano pa man, papanindugan na yan kang COMELEC na mauragon so sa indang kuan. Ako pigiling ko, dahil man talaga ni okay man talaga, tumpak man yung kuan. Ako mismo, inda ko lang duman sa pagbilang. Pero ako mismo po, naka-kuan, na iniling ko, review ko po tabi iso gabos na ibinuto ko. Iyo man talaga. Tumpak. Ang pagkatapos, alimbawa nga susidador ko para tulo sa binuto ko, apat. Tapos binugtak 8 others, 8 ngayang senador, parang suday ka nagboto baga sa 8 senador pa, 4 lang sa binugtak ko. Ayaw, dahil man ito madadaya dahil po ito madadaya, iyo po yan ang pinaka-importante, dahil madadaya. Tapos so mayor, iyo manan binugtak ko, so governor, so iyo yan. Tabi. Kaya tumpak man, dahil naman yan. Kaya rin baga maski ang mga recount, di pisilon yan. Tapag dominisyon ng kuwan, di may problema. Alam mo, nag-recount sa sarong probinsya o sa munisipyo, nagkaigwanin dayaan, dahil man pwedeng paboran yan kang COMELEC. Gustong sabihin, nagkaigwanin dayaan, gabos sa nasyon, yung
posibleng nagkaigwanin dayaan. Magkakaribok. Iyo po, papanindugan ang kang komedik eh. Sige, so maparam naman ako digdi sa programa gayon. Orat yan ang DWRL Bareta alas 7.